Abi marunei habang rok suno kogro matoi saksi taksi masunamnei hai ke soba solinei kogro mana rugnei kogro mana rugna hai ke soba solinei sengorone kutuye sengorone kutuya o takurok phai de o bukurok phai de sengorone kutuye chini sanmano marunei hai ke soba solinei hai ke soba solika o takurok phai de o bukurok phai de chini dabina marunei chini dabina marunei sengorone kutuya sengorone kutuya kumlang sini jampu jalala mano takte masnamnei kumlang sini jampu jalala harno takte masnamnei kumlang sini jampu jalala harno takte masnamnei hai ke coba solinei sengorone kutuye sengke bono kiriye sengke bono siya sini tabino marunei sini sanmano marunei o takuro phai de o bukuro phai de sengorone kutuya o takuro phai de kumlang sini jampu jalala harno takte masnamnei kumlang sini jampu jalala harno takte masnamnei hai ke coba solinei hai ke coba solika o takuro phai de o bukuro phai de takte kelai jampu jalala kumlang harno masnamnei kumlang sini sini sanmano marunei sini dabina marunei sengnai meno marunei kogro matoi mana rugna kogro mana rugna hai ke soba solinei o takurok phai de o bukurok phai kumlang sini jampu jalala harno takte masnamnei kumlang sini অবস্থা রাজিলৰ লাভবোৰ মাখি চলিত ব্যৱহাৰ আপোনাৰ নৰা নীতি শুনুকা ব্যৱহাৰ চলিত নাজানো আমাৰ বেলাই ইয়া নহ'ল ন অবহায়নি বাগৈ বৰ ৰাস্তা ফুট খাই থকা সেইকে লামা কাচি কৰিব ইয়াৰ আছে নাকি মান্থলি চেণ্ডেল আঙুলত ফুনুকৈ তংনাই পিছাই কেমেৰা ইলাগো আং ৰানিংটি মাত ফুনুকৈ দং লামা কলম নিবাগৈ bu jati agong shot bisa phungnai asu pura to phun ko bai lak naro thakelo thai manui thangano busuk lama khamia sa delivery thangka hangke a delivery belai no kostong jago haike ba gari suruna se phaina ya haike o gari ro belai no dam na yo o lama ro bai ke solisnai it budul kusuk gana thena kuthuk wati jora hangke no tebo nugui man khamo tui se ko man dol asai phegui sai man mane hai ingi tongo gari ke sabrum no soya yang tei layo abo lama dangkha lama ba sabu himkana o lama rong no nai mathang manugli dangkha age pathor koto khe sakawo bo gari habuida cholisinai o bai ke nai tuni norok soyasak monthly sandal no kwbangma bosor romui haika kwbangma jora romui o mai ke no himi tonglai jakha khoroksa delivery phaika hangke o lama no bopti ki himnai lama se langma abon bagui
kabangma gari rok gura rok bolai tongo o lama tui belai main road abo jompui khumlung office silai rok himnai rok borok bisribak phaio haikba kabangma borok tangsanai rok bo phaio lagi norok soyasa mangpli sandal belai lama hanya norok semanka bosu gorti hingga lama amlo nang na purwi dongai soyasa nai tondi norok mangpli sandal no